Ahe i tlhela ka mugazane jari le Hasana Dakari loko ri ku na sweswi a wa ha kanakana ku subscribe eka le channel hi wona nkarhi wo subscribe. So namuntlha ta va kha hi languta career kumbe run ya Papa Rhulani eka music kumbe exigazini. Papa Rhulani yi vi na nkarhi wa kahle na Lekker the Stylist, yi tlhe yi va na nkarhinyana wa kahle na Philani, manager Philani, ivi loko se ta hetelela yi ya ka Mbirimani loyi Foromani. So ni vona nga kahle kahle munhu loyi obvious kumbe leswi nga obvious, munhu la nga yi kickstarter career ya yona a ku ri yena Lekker, and then Philani did a bit of ku yi kulisa nyana, yi va a tha endla damage ka yona hi the way a swi endlisa swona, hi the way loko na problem a tshama ka tsutsuma a ta ka Facebook a endla ti-live and all. So ivi ku landzela Foromani loyi yena a nga vhe a ya yi chela gojini Papa Rhulani, because loko hi cheka relevance ya Papa Rhulani sweswi a ya ha ri yona man. Papa Rhulani I think a yi ri na potential ya ku lasta for 6 years, because a swi tiva ka music, more especially ka Xitsonga, a ku lastiwi ngopfu, of course with the exception of Mr Post na Benny Mayengani na Joe Shirimani na vo Prince Rangani. But loko mo cheka minkarhini yo tala a ku lastiwi ka music wa Xitsonga. U nga va na a good run maybe ya 3 years, 2 years, mara after that u kuma ku swa tika ku swi maintaina swi sweswo. So na Papa Rhulani yi vi na run ya kahle, but hi mhaka ku yona yi koti ku ti endlela nchumu, yi need-a vanhu for everything, swi endla ku career ya yena yi va short, because masiku lama hi le ka era ya vu digital. So loko u nga swi koti hi minkarhi yo tala ku va ku ti endlela swilo, swa karhata, u ta tshama kha u dyeriwa timali ku fana na ti-Facebook pages. Hi ta swi tiva, hi ta tsundzuka leswaku a ku na Facebook page leyi rhaniwa hi Philani leyi I think a yi ri koma 38,000 followers. Loko Papa Rhulani yi suka ka Philani, Philani u ali na akhawunti liyani, ivi luya Foromani yena ti create-ela ya yena. Sweswiwani a va ha ri swin'we na Papa Rhulani, swi vula ku na loyi a nga ta manager Papa Rhulani again u fa create another Facebook page. So na vanhu va za va karhala ku tshama kha va landzelela page leyi nga ri ku na direction, kumbe leyi va swi tivaka ku anytime swi nga ho no cinca yi va yi nga ha ri kona page yaleyo. So I think hi swin'wana swi dlayelaka Papa Rhulani career sweswo, ku a ku vi na stability ka management ya yona, yi tshama kha yi cinca timanejara. Nkarhi wun'wani some of them ku nga va ku nga ri reason ya yona yi endla ku va famba, but nkarhi wun'wani ku ri for vona, for their personal selfish reasons. So mara hi swona swin'wana swi disturb ku career ya Papa Rhulani. Na sweswiya swa ku tshama ku na swikandalakandala swa ku hey, yi endli so, yi endli so, ya khomiwa, hey, a yi yangi ka ti-event. So ti-event organizers to tala a ti lavi ku riska mali ya tona na reputation hi ku vitana artist yi nga fiki, because swi borha too much as an event organizer loko u rhamba artist yo karhi, i vanhu va fika va xava mathikithi hoping to see all the artists leti nga tsaliwa ka post, and then come the event day a ti kona ti-artist leti a ti nga tsaliwa, kumbe some of them a ti kona. So swi create ku va na ku nyaza kumbe ku va na doubt ka that event organizer from the people, ku ai, loko hi xava mathikithi ka yena luyani njhe, u ta fika swimani mani mani. So ku hava event organizer yi lavaka sweswo, because they know ku va endla mali hikuva va nga hembeli vanhu, hikuva va tshembisa vanhu swo karhi karhi va tlhela va swi fikelela. So ti-event organizers to tala ta chava ku teka risk ka Papa Rhulani, because they know ku nga fika ku endleka yini kumbe ku nga endleki yini, ma vona. So I think swin'wana sweswi swi nga affecta career ya Papa Rhulani swinene, leswi swi tikomba ku ti-manager ta yena a ti nga swi voni. So eish, i problem man. A ni tivi ku u kona un'wana a nga ta vuya na after revive career ya Papa Rhulani, because the guy a nga tirhi man, u rila ka swona swa music. So I just hope ku nga va na un'wana a nga ta fika a stepa in a zama ku revive, if ya revive like if ya pfuxeka. So yeah, hi ta vona. Danko.